Dadeer kmanek maluk ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, fila hikas iha programa ida-ne'e hamutuk ho ha'u Natalino de Jesus. Ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, iha dadeer-saan kmanek ne'e ami espera katak ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé mak di'ak, liu ba sira ne'ebé mak iha rai-laran no mós rai-liur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e, ami espera katak ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé mak di'ak, no bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores, ba edisaun ida ohin, ita sei ko'alia kona-ba ezisténsia Faculdade de Medicina e Ciência da Saúde iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Atu hatene kona-ba oinsá maka fakuldade ne'e eziste no nia lala'ok, marka ona prezensa iha estúdiu do IGMN, doutór João Soares Martins, hanesan médiku jerál, nune'e mós iha espesialidade iha saúde públika, i hanesan mós eis dekanu iha Fakuldade Medisina. Dadeer kmanek. Dadeer kmanek, betul. Doutór di'ak ka lae? Ha'u di'ak ka lae? Iya, ha'u di'ak ka lae? Espera katak sempre ha'u di'ak. Se hanesan ohin ita ko'alia ona kona-ba Faculdade de Medicina e Ciência da Saúde iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Karik ita bele konta uitoan ezisténsia fakuldade ne'e rasik, oinsá mak bele eziste iha UNTL to'o agora. Bom, obrigadu ba konvite, atu mai bele ko'alia mós iha GMN, i bondia mós ba telespetadores sira. I ha'u hanoin, antes atu hahú atu responde ita-boot nia pergunta, talvez hakarak uza oportunidade hakarak hato'o parabéns ba povu Timor-Leste tomak, tanba ohin ita selebra loron proklamasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, iha 28 de novembro de 1975, i mós la haluha ita hato'o omenajen ba ita-nia erói sira, ne'ebé mak brani tebetebes, i ohin lori ita bele mai to'o iha situasaun de agora. Prontu, relasiona ita-boot nia pergunta, oinsá ezisténsia, oinsá Fakuldade de Medisina e Siénsia da Saúde harii iha UNTL. Prontu, tuir evidénsia ne'ebé mak eziste katak Fakuldade de Medisina e Siénsia da Saúde hahú ne'e ninia istória ne'e mai kedas husi akordu bilaterál ne'ebé maka governu Timor-Leste ho governu Kuba halo, i hahú uluk liu ho enkontru ita-nia prezidente altura ne'ebá, prezidente Xanana Gusmão, ho komandante em xefe Fidel Castro iha Kuala Lumpur iha 2003, i husi enkontru ne'e maka pasa mai Estadu Timor-Leste, ba governu, i primeiru governu, iha altura ne'ebá, primeiru-ministru doutór Mari Alkatiri, i ministru da Saúde doutór Rui Maria de Araújo, hahú negosiasaun ho governu Kuba, hodi estabelese Fakuldade de Medisina iha Timor, i ao mesmo tempo, husi kompromisu ne'ebé maka governu rua halo, katak governu Kuba prontu atu halo formasaun médikus timorenses to'o 1000. I ha'u bele dehan katak orgullu tebetebes, horisehik ami foin mak halo yudisium, i ita kumpre ona, ita kompleta ona 1000 médikus, i liután 1018. Sira sei gradua iha dezembru agora. Ne'ebé Fakuldade de Medisina ne'e harii iha 5 de dezembro de 2005, i governu hahú rekrutamentu estudante sira, iha sira ne'ebé maka angkatan pertama, sira kuaze 20 hanesan ne'e haruka ba estuda iha Kuba. I sira-nia graduasaun primeiru iha 2010, ke nasaun tomak akompaña graduasaun ne'e. Depois, tuirmai rekrutamentu estudantes barak, joven barak, ya. Barak liu mak haruka ba Kuba, i barak mós hahú kursu Medisina Jerál iha Timor-Leste, iha Fakuldade de Medisina, iha altura ne'ebá, iha UNTL nia okos. Em total, 600 e tal, besik 700 mak haruka ba Kuba, i 300 e tal maka to'o momentu iha altura ne'ebá konsege hahú sira-nia kursu kompletamente iha Timor. Ba sira ne'ebé maka estudante sira ne'ebé haruka ba Kuba, sira hotu-hotu fila mai Timor, sira ne'ebé primeiru angkatan, sira kompleta sestu anu de'it iha Timor, maibé restante ne'e sira kompleta kintu anu, sestu anu iha Timor. Hamutuk ho sira-nia kolega sira ne'ebé maka halo formasaun iha Timor. Ne'ebé Fakuldade de medisina, iha kursu medisina jerál ne'e, hahú iha 5 de dezembro 2005. Depois tuirmai, iha 2008, iha kuatru governu konstitusionál, iha doutór Nelson hanesan ministru, ho señora Madalena Han Jansen vise-ministra, hamutuk ho ministru edukasaun iha altura ne'ebá, reitór UNTL, profesór Benjamin, i hahú negosiasaun, sira loke tan kursu enfermajen ho parteira iha UNTL iha 2008. Entaun, hamutuk kursu tolu, lori mai to'o iha 2011, kuandu profesór doutór Aurélio Guterres asume kargu reitór, nia merger kursu enfermajen ho parteira, hamutuk ho medisina jerál ne'ebé eziste, i fakuldade ne'e fó naran Fakuldade de Medicina e Ciências de Saúde. Tanba la'ós de'it kursu medisina, maibé iha mós enfermajen, iha parteira. I depois ami halo kooperasaun ho Fundasaun Gulbenkian, halo mós kolaborasaun ho Eskola Superiór Enfermajen Cruz Vermelha iha Portugal. Halo formasaun ba profesores sira, eleva sira-nia kualidade. Uluk profesores barak ke tama ho sira-nia nivel ne'e diploma 3, liuliu iha kursu parteira, mós enfermajen balu. Maibé tuir rejime karreira UNTL nian, ezije profesór sira mínimu tenke ho kargu, ho grau akadémiku mestradu. Entaun, ho kooperasaun ne'ebé maka UNTL halo ho Fundasaun Gulbenkian, ami konsege halo formasaun ba profesór sira, halo iha Timor, profesór sira Portugal mak mai, eleva ita-nia profesór sira diploma 3 ba lisensiatura, depois lori sira ba to'o mestradu. I neste momento, bele dehan katak ami-nia fakuldade kuaze liuliu kursu enfermajen parteira, profesór sira kuaze kualifikadu mestradu, entaun kumpre ona rekizitus ne'ebé maka iha. Ha'u sei kontinua tan. Depois, iha 2014, ami estabelese tan Eskola Teknolojia de Saúde, ne'ebé maka iha kursu tolu ne'ebá, iha kursu farmásia, hahú iha 2014, depois kursu nutrisaun hahú iha 2015, ho kursu Biomedical Science and Laboratory hahú iha 2016. Prontu, neste momento, iha fakuldade, iha eskola haat, Eskola Medisina Jerál, Eskola Superiór de Enfermajen, Eskola Superiór de Parteira, Eskola Superiór de Teknolojia de Saúde, i iha sira-nia okos iha kursu neen. Oke. Sin. I se ita ko'alia kona-ba ezisténsia Fakuldade Medisina iha UNTL ne'e rasik, hahú hanesan ohin ita esplika ona. Sin. Se ita ko'alia kona-ba formasaun momentu haruka ba iha Kuba, depois fila mai, i depois ita rasik harii iha UNTL atu nune'e bele hanorin ita-nia ema timoroan sira iha fakuldade ne'e rasik. Maibé se ita ko'alia kona-ba kurríkulu ne'ebé mak ita implementa iha Timor-Leste, i hanesan sira ne'ebé aprende iha Kuba depois mai. Ho lian ne'ebé mak ita uza hodi hanorin estudante sira iha fakuldade. Karik ita bele esplika uitoan kona-ba kurríkulu, no mós lian ne'ebé mak uza hodi hanorin estudante sira iha Fakuldade de Medisina. Tá bom, obrigadu mós ba pergunta. Ba kursu Medisina Jerál ne'e ka situasaun esepsionál tebetebes, tanba profesores hotu, mesak ba ita-nia kolega médikus kubanu, ne'ebé maka sira mai hamanahan iha Brigada Médika Kubana, barak mai hanesan doutór, i sira além de halo servisu hanesan, halo prestasaun servisu asisténsia de saúde, i sira mós halo formasaun ba ita-nia médiku sira, dosente hotu, ao mesmo sai servisu na'in ba área saúde, maibé mós halo knaar dosénsia. Kurríkulu ne'ebé maka uza iha Timor ho Kuba la diferente tanba uza kurríkulu ne'ebé maka estabelese iha Eskola Medisina Latino-Amerikana, ELAM, iha Kuba ne'ebá. Quer dizer, kurríkulu iha Timor, iha sira ne'ebé eskola iha Kuba mós uza kurríkulu hanesan. Só apenas iha Timor, sira permite, deskulpa, 10% para bele adapta tuir kontestu Timor nian. Ne'e maka eziste. Mas, no entantu, em geral, konteúdu ne'ebé maka kurríkulu medisina jerál nian, hanesan mós, sira iha Kuba, sira iha ne'e, hanesan de'it. Oke. Se ita ko'alia kona-ba kurríkulu, lian ne'ebé mak uza hodi hanorin, ida-ne'e la'ós hanesan atu minimiza, atu la'ós julga, maibé ida-ne'e hanesan observasaun husi públiku kona-ba ita-nia ema sira, ita-nia timoroan sira ne'ebé kursu. Katak momentu sira bá iha ne'ebá, ita língua, ita hotu-hotu iha problema. Mas depois kuandu sira fila, ema dehan katak moras hotu-hotu bá ne'e, sira fó parasetamol, dehan katak ba sira ne'e moras hotu fó parasetamol. Ou sira katak diferensa língua ne'ebé sira hasoru, depois bele difikulta sira-nia estudu. Hanesan eis-dekanu ida iha Fakuldade de Medisina ne'e, se ita haree ida-ne'e oinsá? Prontu, ita sei ko'alia nafatin aserka de kursu medisina jerál, situasaun esepsionál, tanba formasaun hala'o iha língua espanhola. Timoroan sira aprende língua lalais tebetebes. Ha'u bele dehan ba ita-boot katak sira aprende espanhol mais fásil do que aprende português. I sira hala'o sira-nia kursu 6 anos, aumenta ano zero, 7 anos, totalmente iha língua espanhol. Iha formasaun primeiru ano, ano zero, sira hahú formasaun língua espanhol, ho mós língua inglesa, língua Tetun, português. Depois tanba sira-nia kursu ne'e ezije média de, medium of transfer ne'e iha língua espanhol. Entaun, iha kurríkulu rasik, língua espanhol komesa kedas iha pré-médiku, depois primeiru, segundu até terseiru ano. Tanba sira tenke halo traballu mós iha língua espanhol, komunika profesór sira mós iha espanhol. Entaun tenke iha formasaun ne'ebé maka adekuadu ba língua nian. Ha'u ladún konkorda kuandu dehan katak médiku sira mai fó parasetamol de'it. Ha'u ne'e, ha'u rona komprende la'ós. Ita rona hanesan ne'e? Ha'u rona komprende la'ós de'it médiku timoroan sira forma husi Kuba ne'e kompleta sira-nia kursu, maibé iha tempu situasaun emerjénsia, kuandu ita iha organizasaun internasionál sira mak hala'o asisténsia médika ne'e mós, se ita-nia populasaun barak dehan katak, opa, ita bá moras saida, hotu-hotu keixa mai parasetamol de'it. Mas ha'u ne'e tuir observasaun, ema trata pasiente fó ai-moruk tuir moras ne'ebé mak sira, pasiente ne'e hetan. La'ós naran ema ida de'it tenke fó parasetamol hotu-hotu kedas. Se sira mai ho isin-manas, com certeza tenke parasetamol bele redús sira-nia isin-manas ne'e. Se ita ko'alia kona-ba konteúdu husi kurríkulu ne'e, ita forma ita-nia estudante sira bele sai profisionál ita iha sira-nia área rasik ne'ebé sira hili hodi estuda. Maibé se ita ko'alia kona-ba fasilidade ne'ebé mak bele tulun prosesu aprendizajen, atu bele iha teoria no mós prátika. Oinsá maka ita haree fasilidade iha UNTL, iha Fakuldade Medisina rasik, hodi suporta prosesu aprendizajen iha teoria no mós prátika? Prontu, pergunta furak tebetebes, tanba iha formasaun iha área medisina e siénsias de saúde, tantu iha medisina, iha enfermajen, iha parteira, iha laboratóriu, nutrisaun, farmásia, ne'e iha komponente teórika ou prátika ne'ebé mak ita bele dehan katak besik kuaze atu hanesan, kuaze atu hanesan, porque sira tenke, depois de termina, tenke kapasidade, tenke kompeténsia para atu bele fó asisténsia ba ita-nia populasaun. Em termos de fasilidades, ha'u bele dehan katak ita iha buat barak seidauk kompleta, por exemplo, kestaun de laboratóriu, kestaun de biblioteka, iha duni, mas la sufisiente hanesan iha universidade sira iha rai-liur ba. Maibé ita hatene katak ba ami iha área medisina e siénsias de saúde, ami-nia mestre ida boot liu mak pasiente, ya. Ita tenke aprende ema nia moras, ema nia kondisaun de saúde através de pasiente. Com certeza, fasilidade de suporte hanesan laboratóriu, biblioteka, internet ne'e importante para ita bele permite ita bele asesu ba siénsia mais avansadu ne'ebé maka iha mundu seluk, ita tenke tenta atu bele halo tuir. Mas, no entantu, universidade ou governu tenke mós investe maka'as, iha liuliu iha rekursus apoiu ba formasaun, hanesan laboratóriu, ya, hanesan biblioteka, hanesan asesu ba internet, salas de aulas ne'ebé maka decent, quer dizer, sufisiente para estudante sira bele iha nivel de konfortavel para atu bele estuda. Fasilidade sira tenke eziste. Tanba formasaun iha área medisina, siénsia de saúde, fasilidade de saúde sira, iha ospitál, sentru de saúde, mós tenke iha bem ekipadu, quer dizer, sira iha fasilidade ne'ebé sufisiente para fó atendimentu ba pasiente, ao mesmo tempo, ita bele uza para ba formasaun ba ita-nia pesoál de saúde sira. Tanba ospitál ninia knaar la'ós fó asisténsia de'it, maibé sira mós iha knaar atu kontinua formasaun ba futurus profisionais de saúde sira. Entaun presiza investimentu maka'as, atensaun maka'as husi governu para atu bele apoia formasaun, no mós apoia fasilidades ne'ebé adekuadu para bele suporta formasaun. Ha'u hanoin katak, kuandu oinsá mak Estadu, husi governu bele apoiu atu nune'e iha la'ós de'it kua ita kura de'it pasiente, maibé ita haree katak presiza mellora tan Fakuldade de Medisina ne'e rasik, oinsá mak bele fó ba ita-nia alin sira ne'ebé mak eskola, atu nune'e bele sai profisionál uitoan iha futuru. Maibé se ita ko'alia kona-ba, ohin kurríkulu, ko'alia kona-ba fasilidade, ita ko'alia kona-ba oinsá mak serve iha komunidade. Aleinde iha ne'ebá, iha kurríkulu, iha estrakurrikulár ne'ebé maka sira bele tuir hodi serve komunidade durante ne'e, iha ne'ebé maka eziste ne'ebá maka hanesan saida de'it? Prontu, responde kona-ba, ha'u bele dehan ne'e parte husi knaar universidade nian katak estensaun servisus ba nivel komunitáriu ne'e papél universidade nian ida, aleinde koñesimentu sientífiku, peskiza i mós servisu ka estensaun servisu iha komunidade sira. Iha fakuldade, ami iha, aleinde estrakurrikulár, iha kurríkulu ne'e rasik iha estájiu komunitáriu, ne'ebé maka estudante sira tenke bá halo sira-nia estájiu, sira-nia attachment, hela kedas iha komunidade nia leet, para bele komprende liután, entende liután problema saúde ne'ebé mak komunidade sira enfrenta. Ne'e atividades ne'ebé parte husi kurrikulár nian. I mós iha estájiu klínika ke sira tenke bá fasilidade de saúde para atu bele haree prestasaun servisu saúde nian iha fasilidade de saúde sira, tantu iha ospitál, no mós iha sentrus de saúde, postus de saúde, i mós ba sira para bele hatene jestaun, oinsá jere, ka management, oinsá maneja servisu de saúde ne'e iha nivel fasilidades ida-idak nian. Ne'e kestaun de, buat ne'ebé iha konteúdu kurrikulár nian. Iha atividade estrakurrikulár ne'e barak tebetebes. Ami estudante sira, sira iha atividades iha desportu, iha arte, kultura, i mós ha'u bele dehan katak ami-nia fakuldade ativu tebetebes. Se ha'u lembra iha 2015, 16, iha 16 ida hanesan ne'e, iha estudante farmásia ida ke nia bá tuir kompetisaun taekwondo hetan juara tiga iha nivel iha Indonézia. Ya. Prestasaun ne'e ke boot tebetebes, ke ami mós la espera katak ami-nia estudante sira bele atinje ne'e. Estudante sira la'ós de'it kura, maibé Não, sira não, mós sira iha atividade sosiál, pois, aleinde sira mós halo atividades ne'ebé maka iha bahasa karik bakti sosiál, sira bá halo servisu voluntáriu iha nivel komunidade sira. Oh. Ha'u hanoin ita-nia konversa ne'e interesante, se ita ko'alia kona-ba Fakuldade Medisina ou Siénsia de Saúde iha Timor-Leste, liuliu UNTL. Ha'u hanoin ita-nia konversa, ita pauza uitoan lai, depois ita kontinua fali. Tá bom. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, keta dook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigadu, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, sei nafatin iha programa ida-ne'e. Di'ak, doutór João, ita kontinua ita-nia konversa. Hanesan ohin ita ko'alia kona-ba fasilidade, ita ko'alia kona-ba kurríkulu, ita ko'alia kona-ba prosesu aprendizajen ne'ebé mak iha Fakuldade Medisina. Se ita ko'alia kona-ba orsamentu. Se iha baibain ema dehan katak iha Orsamentu Jerál do Estadu, tenke aloka 15% ba iha área edukasaun, no mós medisina, ne'e iha loloos, maibé iha ita-nia, iha Timor, ita la to'o iha 5% ne'ebé mak iha. Maibé se ita ko'alia kona-ba osan ne'ebé mak aloka ba iha UNTL, iha item ou iha totál, SIS hanesan ne'e ba iha Fakuldade Medisina, ou ida-ne'e, administrasaun jerál, iha UNTL mak jere rasik? Bom, pergunta furak tebetebes, UNTL iha asesu diretamente ba orsamentu do Estadu, hanesan mós ministériu sira. Só ke ami-nia orsamentu mai a nivel reitoria, reitoria mak jere. Fakuldade kada tinan sempre aprezenta sira-nia planu asaun anuál ba universidade. I osan la fó diretamente fakuldade. Fakuldade halo proposta, bazeia ba atividade saida mak atu halo, por ezemplu, atu ezame ka, estudante ba estájiu ka, ou atividade estrakurrikulár, ou proposta atu bele selu profesores parte tempu ka, ou clinical instructor sira ne'ebé maka pesoál de saúde sira apoiu estudante sira iha fasilidade de saúde. Ami halo proposta ba administradór jerál universidade nian, i UNTL sira maka iha nivel UNTL, finansas, husi administrasaun jerál ne'e maka haree tetu, haree tuir orsamentu mak sira iha. Depois sira bele pasa, dala ruma bele mai tuir pedidu mak ita bele fó, ou dala ruma bele la responde tuir pedidu mak ita hato'o ba, ya. Maibé se ita ko'alia kona-ba, ita dehan Fakuldade de Medisina ne'e, ou Siénsia de Saúde ne'e, nia sensitivu uitoan, tanba tenke teoria ho prátika, tanba aban-bainrua ne'e ko'alia kona-ba moris, ou kura. Maibé durante ne'e, ita haree katak fakuldade tolu ne'ebé maka ita-boot sira loke, por ezemplu, iha 2014, 2015, 2016. Ne'e tolu ne'ebé maka ita-boot sira, kursu ne'ebé maka ita-boot sira loke. Oinsá mak durante ne'e pedidu ne'ebé maka tama relasiona ho fakuldade, kursu tolu ne'ebé maka ita-boot sira loke? Prontu, hanesan ha'u dehan atu konta de istória uitoan katak ami enfrenta difikuldade tebetebes iha tinan, iha kuandu ha'u sei dekanu. Ami-nia estájiu estudante dala ruma bele, em vez ke ba tinan ne'e tenke muda ba tinan kotuk tanba orsamentu la iha. Ya. Quer dizer, orsamentu ne'ebé aloka ba UNTL la sufisiente ba atu bele finansia atividade sira ne'ebé maka fakuldade planeia. I afeta duni katak iha tinan barak, tinan lubuk ida ke estudante barak tenke ba estájiu, hanesan fulan hanesan ne'e, sira labele ba estájiu, tanba de'it orsamentu la iha. Prontu, universidade mós, porque iha fakuldade sira, sira mós tenke atende hotu, ami komprende, mas talvez, governu ka tenke tau atensaun, liuliu nivel universidade, mas tenke tau atensaun, katak Fakuldade Medisina i Siénsias de Saúde, ninia atividade ne'e importante tebes, porque ita tenke forma ita-nia graduadu sira ho kompeténsia ne'ebé maka ita presiza para sira bele fó atendimentu di'ak aban-bainrua sira kuandu sai ba servisu. Se ita la iha orsamentu ne'ebé sufisiente, ne'e afeta mós ba formasaun, la'ós formasaun de'it, maibé estudante em vez sira termina sira-nia kursu tinan haat nia laran, dala ruma tan de'it ita-nia orsamentu governu la to'o, ita tenke adia sira-nia prátika ne'ebé sira tenke halo. Em vez sira kompleta tinan haat, la sira bele dua balu bele to'o tinan lima, tinan neen mak foin mak kompleta sira-nia kursu. Ha'u hanoin, ladún di'ak, modelu ne'e ladún di'ak. Se lae afeta mós ba sira-nia durante formasaun do kursu profisionál ne'ebé mak iha. Ya. Tanba aban-bainrua sei afeta ba sira-nia prátika wainhira tun ba iha komunidade, oinsá serve komunidade sira. Sin, sin. Se ita ko'alia kona-ba fasilidade, ita ko'alia kona-ba kurríkulu, ita ko'alia kona-ba fatin sira ne'ebé bele apoiu ita-nia estudante sira iha prosesu aprendizajen. Ohin ita ko'alia ona balu, maibé se hotu-hotu ita observa, tuir hanesan eis-dekanu ida, obstákulu boot ne'ebé maka Fakuldade de Medisina, Siénsia da Saúde hasoru mak saida? Além de ne'ebé ohin ita mensiona tiha ona. Prontu, em primeiru, ha'u bele dehan katak rekursus umanus, depois fasilidade de formasaun, ne'e, segundu, rekursus umanus, ita dehan katak, ema seidauk entende di'ak, ha'u fó ezemplu de'it kursu medisina jerál, iha rai-liur ne'ebá ne'e, profesór sira bele to'o cento e tal. Agora, ita-nia profesór kubanu sira, kuaze por volta de 80 to'o 100. Maibé UNTL rekruta timoroan sira, kada kursu ida fó de'it, 13 ka 14. Entaun, ida-ne'e la sufisiente, la responde ezijénsia husi kursu ne'e rasik. Nune'e mós, iha kursu seluk enfermajen parteira, iha profesores por volta 13, 14 kada eskola. Ne'e mós seidauk sufisiente. Tanba sira ne'ebé mak iha universidade, iha fakuldade, sira fó dosénsia ba estudante sira, maibé kuandu tun ba prátika, ami-nia pesoál profesór sira la kompletu, ou clinical instructor sira la kompletu. Ami kolabora no Ministériu da Saúde, i Ministériu apoia tebetebes, katak pesoál de saúde, iha ospitál, iha sentru de saúde, sira permite para atu bele sai mós clinical instructor, para bele apoia prátika estudante sira iha fasilidade de saúde sira-ne'e. Maibé se di'ak liután, CI ka clinical instructor bele mós hanesan funsionáriu ka ou dos parte husi dosente UNTL nian, ne'e para ita bele iha kontrolu di'ak liután, ne'e kestaun rekursus umanus. Quer dizer, ita presiza tan rekruta tan profesór sira i mós clinical instructor sira para atu bele fó atendimentu dosénsia ne'ebé mak di'ak. Nune'e mós ba fasilidade. Kuandu universidade sira rai-liur, por ezemplu, Universidade Indonézia, por ezemplu, Universidade Udayana. Sira-ne'e, sira iha ospitál boot ne'e sira-nian rasik. Quer dizer, Universidade Udayana, ospitál Sanglah ne'e universidade nian, ya. Agora ita Timor, prontu, ita iha Ospitál Nasionál Guido Valadares, ya. Ita-nia estudante sira la'ós UNTL de'it, mas privadu sira mós bá halo hotu clinical attachment iha ne'ebá, halo formasaun iha ne'ebá. Só ke fasilidade seidauk bele, fatin seidauk sufisiente, seidauk natoon para atu bele akomoda númeru estudante ne'ebé barak tebes, la'ós husi UNTL de'it, husi fatin sira seluk tan. Tanba difikulta, sira tenke fó iha ospitál, fasilidade sira, sira mós, ami komprende, tanba sira tenke, ami-nia mandatu primeiru tenke fó asisténsia ba pasiente sira, ba ema moras sira. I formasaun, com certeza, ne'e parte segundu husi sira-nian, la'ós prioridade primeiru. Maibé para atu bele kontinua formasaun didi'ak, entaun governu tenke tau atensaun para atu bele loke ka upgrade Ospitál Nasionál Guido Valadares ba teaching hospital. Ho espesialidade barak liután, para ita-nia estudante sira bele iha oportunidade aprende barak liután, di'ak liután. Se la hotu taka mak ba Ospitál Nasionál Guido Valadares. Entaun, depois ospitál mós ninia pesoál de saúde sira mós espasu mós ladún luan. Depois pesoál limitadu, ne'e mós afeta kualidade de formasaun hotu. Se hanesan ita eis-dekanu ba iha Fakuldade Medisina, hanesan mós agora dosente ida ne'ebé maka hanorin, ita ko'alia kona-ba obstákulu ou problema ne'ebé maka husi universidade hasoru liuliu fakuldade ida-ne'e. Maibé hanesan dosente ida, se ita observa jerál, fakuldade ne'ebé maka ita haree kursu ne'ebé maka iha instituisaun sira seluk, relasiona ho ida-ne'e hanesan katak hotu-hotu depois tenke, la'ós hotu-hotu, maibé iha fatin ba la tenke prátika klínika sira, inklui mós ita-nia Ospitál Nasionál Guido Valadares. Relasiona ho buat ne'ebé maka la iha laboratóriu ne'ebé bele tulun sira, wainhira prosesu de aprendizajen mós prátika. Wainhira iha prátika hanesan ospitál, ida-ne'e perigozu tebes. Maibé tuir ita-nia observasaun, saida mak tenke hadi'a husi estudante, wainhira bá halo prátika iha fatin sira ne'ebé ita haree sensitivu demais? Bom, atu dehan de'it katak molok estudante sira atu bá prátika, iha uluk formasaun, formasaun husi profesór sira, fó orientasaun ba sira, saida mak sira tenke halo. Prátika mós iha ninia tingkatan, la'ós hotu-hotu bá, ha'u foin mak bá, tenke bá atende pasiente, lae. Primeiru sira tenke bá hanesan observadór, sira bá observa de'it saida maka pesoál de saúde sira fó atendimentu. Depois tuirmai maka sei mai, sira bele halo intervensaun, enkuantu sira-nia observasaun husi clinical instructor sira haree sira kompetente ona. Entaun sira bele ajuda clinical instructor sira bele fó intervensaun ruma, maibé responsabilidade ne'e iha pesoál de saúde sira iha ospitál. La'ós ita-nia estudante sira ne'ebé bá halo estájiu iha fatin sira-ne'e, ya. Oke. Ha'u-nia ouvinte no telespetadór ne'ebé akompaña ita-nia dada lia ida-ne'e, ita ko'alia kona-ba iha medisina, siénsia da saúde, ida-ne'e buat ne'ebé maka ita ko'alia kona-ba ema ida nia moris. Sin. Tanba membru sira eskola hotu, sira tenke tuir. Maibé difikuldade ne'ebé maka hanesan iha UNTL rasik, ne'ebé maka kursu hira foin loke tan, difikuldade mak estudante sira hasoru iha kursu ne'e mak hanesan saida? Atu nune'e sira ne'ebé mak ita rona hela ida-ne'e, katak sira bele prepara di'ak liután molok tama iha UNTL, ou sira UNTL bele iha ne'ebá bele hadi'a di'ak liután. Problema ou obstákulu boot ne'ebé mak estudante hasoru iha ne'ebá mak iha fakuldade de medisina ne'e mak saida? Prontu, ha'u-nia la'ós fakuldade medisina, fakuldade hotu-hotu enfrenta situasaun ne'e kuaze atu hanesan. Liuliu, iha tinan kotuk ne'ebé mak ami simu estudante foun por volta de besik to'o 10.000, ya. Ida-ne'e sei tau strain boot tebes ba fakuldade hotu-hotu, em termos de salas de aulas. Ami ita la númeru estudante boot liu, fasilidade ne'ebé iha. Ami tenta para responde ba situasaun ne'e, balu tenke redús sira-nia oras ne'ebé mak sira tenke ita hanorin, tanba númeru estudante boot tebes. Jadi, fasilidade de saúde, salas de aulas tenke natoon para atu bele akomoda estudante. Tuir be rasio normál ne'e, sala ida másimu ne'e 35. Ou ba másimu to'o 40. Mas dala ruma bele to'o 50, 60, 80. Ne'e ita difisil tebes. Estudante sira labele absorve saida mak dosente hanorin ka pontus de diskusaun mak sira halo, porque ambiente ka, ou fatin ka, espasu la permite sira para atu bele loroloron sira mai tuur rabat malu tebes ne'e, oinsá sira book an mós la di'ak. Entaun, ha'u hanoin, em primeiru, obstákulu ne'e mak ita-nia fasilidade, infraestrutura, ita seidauk iha salas de aulas ne'ebé mak natoon para atu bele akomoda númeru estudante ne'ebé mak iha. Depois, kestaun de laboratóriu, ohin ita temi tiha ona katak iha difikuldade tebes, dala, liuliu iha siénsias de ezata, hanesan medisina, hanesan agrikultura, enjeñaria. Prontu, enjeñaria, agradese tanba sira iha edifísiu foun ne'ebé mak Japaun ajuda, mas antes ne'e ami enfrenta situasaun até atu be hameno de'it reajente ba atu bele halo prátika laboratóriu kímika sira-ne'e, dala ruma tinan tomak la mai. Estudante, prontu, aprende normál, mas dala ruma talvez la iha teoria sira aprende, maibé labele prátika, labele prátika, tanba porque reajente mak la iha. La iha. Ya. I ida-ne'e afeta ba estudante sira formasaun iha profisionál ba, se reajente la iha, sira la prátika, depois, ida-ne'e oinsá ita haree? Prontu, ha'u hanoin, ita pode loos, ha'u tenke onestu, katak ida-ne'e afeta mós koñesimentu, porque se ema sira aprende teoria, sira tenke ba komprova ho prátika. Quer dizer, prontu, ne'e parte ida ke afeta sira-nia koñesimentu di'ak ba siénsia ne'e rasik, porque se ema sira aprende teorikamente, maibé sira la haree em provas, ne'ebé mak sira la iha, ne'e afeta kualidade de formasaun. Ita espera katak governu bele tau atensaun liu, kria universidade ne'ebé maka universidade duni, tenke fasilidade sufisiente para, porque ne'e ita forma jerasaun foun, forma futuru líderes ba nasaun ida-ne'e, forma servidór ba nasaun ida-ne'e. Entaun tenke bem ekipadu. Bem ekipadu, bem formadu, bem preparadu. Maibé se ita ko'alia kona-ba ida-ne'e, buat sira-ne'ebé mak di'ak atu serve ita-nia komunidade. Maibé ita mós labele taka matan, labele taka tilun hodi rona buat ne'ebé mak komplain husi komunidade ba pesoál saúde sira ne'ebé servisu iha klínika ou iha Hospital Nasionál Guido Valadares rasik. Tanba iha ita dehan katak tenke bem preparadu, formadu, maibé iha komplain balu husi komunidade katak liuliu ba iha parteira. Dala ruma uza linguajen ne'ebé mak, entre aspas, ladún di'ak ba iha pasiente sira. Oinsá mak halo tratamentu ba pasiente sira, ladún, ita bele dehan katak la ho di'ak, ohin roli hasai liafuan ruma ne'ebé mak ladún di'ak, depois husi jestu ne'ebé mak la di'ak, ba ita-nia pasiente sira. Ne'e komplain ne'ebé mak husi komunidade. Ita fila fali katak formasaun, mais ou menus, nia tenke iha bem formadu, além de iha koñesimentu, iha mós karakter. Oinsá ita haree ida-ne'e, ba situasaun ida hanesan ne'e? Prontu, ne'e responsabilidade la'ós de'it parte husi formadores ka universidade, maibé mós responsabilidade husi ministériu kompetente, liuliu Ministériu da Saúde, no mós dirijente sira ne'ebé mak kaer fasilidade, sira dirije fasilidade sira-ne'e. Prontu, iha parte pre-service, ka iha parte universidade nian, ami sempre, profesór sira sempre fó asentuasaun ida katak étika ne'e importante, atitude ne'e importante, ne'e parte mós husi kurríkulu hotu, tantu iha medisina, iha enfermajen, iha parteira, iha matéria para atu be, matéria só para atu bele haree de'it be sira-nia étika, oinsá trata pasiente ida. Sin, komunikasaun. Depois iha terrenu, oin seluk tiha seste hosi siénsia ne'ebé mak estuda, doutór. Prontu, iha terrenu ne'e, ita tenke haree mós kestaun ne'e, labele haree de'it ba formasaun, maibé personalidade ema ida-idak nian la hanesan. Talvés ema barak ita fó ona formasaun, maibé talvés nia labele halo tuir ne'e, porque nia personalidade mak hanesan ne'e, ema nia karakter mak hanesan ne'e, ita labele atu muda. Mas, prontu, ne'e parte husi ita bele haree rezolve asuntu ne'e mós através de dixiplina, através de kria kódigu de dixiplina iha nivel fasilidade hotu-hotu para ema hotu-hotu bele kumpre, iha buat ida eskrita. Katak ó mai ó tenke hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, ó hasoru pasiente ó tenke ho respeitu, ou seja, sé mak la kumpre ne'e, tenke iha sansaun disiplinár ba ema sira-ne'e para sira mós bele korrije an, ne'e? Se ita husik hela de'it, ko'alia hela de'it, la iha asaun ida, asaun ida para atu bele halo evita atitude ka hahalok sira kontinua. Entaun, ita difisil atu rezolve, ne'e? Presiza kódigu disiplinár ida. I mós sansaun disiplinár. Ba ema sira ne'ebé maka kontinuadamente halo atitude la di'ak, talvés nia la serve iha fasilidade, ita tenke muda tiha nia fatin seluk, di'ak liu duké nia kontinua servisu fó asisténsia saúde, tanba ne'e bele afeta mós konfiansa populasaun nian. Populasaun bele la mai asesu ba servisu saúde tanba atitude. La'ós sira lakohi bá, maibé tanba de'it sira lakohi bá hasoru ne'e, pesoál ne'ebé maka sempre halo tratamentu ne'ebé maka, entre aspas, katak linguajen ne'ebé maka la di'ak, ou jestu ne'ebé la di'ak ba. Ita ko'alia kona-ba oinsá mak eskola hotu serve komunidade, katak hanesan ohin ita esplika, ema ida-idak ho karakter la hanesan. Mas ita ko'alia kona formasaun ne'ebé maka la'o, oinsá tratamentu ne'ebé maka iha, maibé durante ne'e, i se ita haree formasaun ne'ebé maka dosente sira fó ba iha estudante, liuliu iha, ita fó iha Fakuldade Medisina ne'e rasik, estudante ohin ita dehan katak iha 1000 ne'ebé maka graduadu, iha, ne'ebé maka namkari iha, Prontu, atu sura graduadus, ami desde fakuldade harii, ami gradua ona pesoál de saúde, ha'u bele dehan katak 1835. Ok. Médikus, 1018. Enfermeiros, 440. Parteiras, 354. Farmásia, 23 pessoas. Ne'ebé hamutuk 1800 Ne'ebé namkari Timor-Leste, ne'ebé agora governu Timor-Leste, ou Ministériu Saúde, utiliza sira servisu hela iha área rurais sira, iha sentru de saúde, iha munisípiu sira, no mós iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ok. Katak, ita prodús ona ema sira-ne'e ne'ebé ho profisionál, namkari iha Timor laran tomak serve ita-nia komunidade sira. Sin. Mas fila fali hanesan ohin komplain, katak la signifika hotu-hotu hanesan. Sin. Maibé iha balun ne'ebé mak depois ema jeneraliza, ou depois ida-ne'e estraga tiha ida be médiku nia naran ne'e. Maibé hanesan dosente ida, hanesan médiku ida mós. Ita haree ba fenómenu ida ou situasaun ida hanesan ne'e, saida mak ita atu hatete ba médiku sira ou ba ne'ebé mak formadu iha UNTL rasik agora serve iha komunidade sira iha Timor-Leste? Prontu, antes atu responde, atu dehan katak, iha ne'ebé-ne'ebé de'it, liuliu iha Timor, ita buat ne'ebé mak buat iha la di'ak ita sempre alastra boot tebes. Buat di'ak ema halo ita nunka dehan, ita nunka konta, ita nunka sura, ita só buka de'it mak haree ida aat, ita espalla notísia sira-ne'e. Sin, tapi mak kuandu dia ita labele jeneraliza, maibé ita lalika jeneraliza. Prontu, sira ne'ebé mak halo atitude la di'ak, tenke iha asaun ruma ba sira, iha sansaun ruma ka iha sansaun disiplinár ruma ba sira para sira bele korrije sira-nia atitude. Prontu, se ohin ita-boot husu mais espesífiku ba médiku sira, prontu, iha mós iha Associação dos Médicos Timor-Leste, ke sempre anualmente, regularmente, ami halo enkontru AMTL nian, i prezidente AMTL nia estrutura sira, médiku seniór sira, sempre Sin. Sempre fó nafatin, sempre fó, como se diz, guidance, ka fó gia. Gia, fó motiva médiku júnior sira, sira ne'ebé mak joven, foin maka gradua ne'e, para atu bele komporta bem hanesan médiku. Fó tratamentu tuir étika, tuir nesesidade pasiente, médiku loloos, tuir médiku loloos, ya. Ha'u hanoin ida-ne'e interesante, ha'u hanoin ne'e ikus interesante. Se ita ko'alia kona-ba médiku ne'e buat ne'ebé mak importante loos. Sin. Maibé se ita ko'alia kona-ba, entre aspas, ema ne'ebé mak halo tratamentu, ne'e observasaun jerál. Ema dehan katak, wainhira iha família, depois hetan tratamentu ne'ebé di'ak liu. Kuandu iha relasaun família. Maibé kuandu hanesan pasiente baibain, ne'ebé mak la koñese, tratamentu ne'ebé diferente. Se ita ko'alia kona-ba diferente. Ida-ne'e ita, tuir ita-nia, hanesan, ita loloos labele, maibé tuir ita-nia haree ida-ne'e, maun Ustaz. Tenke halakon? Prontu, atu dehan de'it, ba pesoál de saúde hotu-hotu, antes de sira simu knaar, antes husi estudante ba médiku, ba enfermeiru, parteira, sira halo juramentu. Médiku sira bolu juramentu Hipócrates, parteira sira, enfermeiru sira, juramentu Florence Nightingale. Iha juramentu ne'e iha pontu ida ne'ebé klaru tebetebes, ha'u trata pasiente la haree ba ninia relijiaun, la haree ba ninia afiliasaun polítika, la haree ba ninia kór, la haree ba ninia rasa, la haree ba buat ne'ebé maka hotu-hotu trata ema hanesan ema, imparsiál. Trata ema hanesan ema. Hanesan ema, trata ema hanesan, trata pasiente hanesan ema moras ne'ebé presiza ita-nia asisténsia. I presiza hatene katak ba kursu medisina i siénsia de saúde, ne'e long life education. Ita aprende nafatin husi ita-nia pasiente sira. Ne'ebé tenke trata sira di'ak, para ita bele aprende mós buat la'ós halo sira di'ak de'it, maibé ita bele hatene sira-nia moras ne'e saida, sira-nia problema saúde ne'e saida, bele aumenta ita-nia koñesimentu saúde di'ak liután. Oke. Ne'e katak tenke fila fali, kuandu médiku ida ou enfermeiru tenke fila fali juramentu ne'ebé sira halo, antes de sira bá halo. Sin, sin, sin. Doutór, ha'u hanoin ita-nia dada lia ne'e interesante tebes, maibé tanba tempu. Prontu, katak ida rua maka parese kestaun atu fó atendimentu ba, talvez ne'e kestaun mais umanu, quer dizer, ita-nia inan-aman ida mai, talvez ita haree normál, mas ema seluk haree katak ita fó atensaun liu ba ita-nia família. Mas, por ezemplu, hetan kolega já sei, oh, ita-boot di'ak ka lae. Quer dizer, ita koñese malu. Dala ruma, ema balu interpreta ne'e katak ita fó atensaun liu ba ita-nia kolega sira, maibé sebetulnya buat ne'e la'ós hanesan ne'e, ya. Ne'e tratamentu fila fali ba ita-nia juramentu médiku sira-nian. Sin. Ne'e ita-nia konversa ne'e interesante tebes, doutór, mas tanba tempu, dala ida tan hakarak agradese ba ita-boot nia disponibilidade, bele mai iha programa Dader Kmanek hodi fahe esperiénsia kona-ba hanesan eis-dekanu ida iha Fakuldade Medisina, hanesan mós dosente, i hanesan mós iha médiku jerál i espesialidade iha saúde públika. I ami hakarak agradese dala ida tan ba ita-boot nia prezensa. Prontu, obrigadu ba ita-boot, no mós obrigadu ba telespetadór sira ne'ebé maka iha ka asiste hela programa ne'e. Obrigadu i bondia Dader Kmanek ba ita hotu. Parabéns no ba Timor-Leste tomak tanba ohin ita selebra 28 de novembro, 44 anos, República Democrática de Timor-Leste. Obrigadu. Susesu ba doutór. Susesu ba ita hotu, susesu ba Timor-Leste. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho doutór João Soares Martins, hanesan médiku jerál i além de ne'e espesialidade iha saúde públika, hanesan eis-dekanu Fakuldade Medisina i Siénsia da Saúde iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Ouvintes no telespetadores, espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona, bele tulun ita-boot sira liuliu ba sira médiku ne'ebé mak serve iha komunidade, bele fila hikas wainhira hala'o servisu karik keta haluha juramentu ne'ebé mak ita-boot sira halo ona, i bele serve di'ak liután ita-nia komunidade sira iha nasaun doben Timor-Leste. Ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa ida-ne'e tanba ami sei fila fali mai, depois de anúnsiu balu tuirmai. Obrigadu, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, sei nafatin iha programa ida-ne'e. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita akompaña reportajen badak ida kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Tuirmai hamutuk. Oinsá hakerek liafuan fó han iha dalen Tetun, uza hífen iha klaran ka la uza? Tuir mana nia hatene, Oinsá hakerek liafuan iha dalan Tetun fó han? Uza ifen iha klaran ka la uza? Tuir ha'u-nia hatene kona-ba liafuan dalan Tetun, liafuan fó han uza ifen iha klaran. Tuir maun nia hatene, oinsá hakerek liafuan fó han iha Tetun? Uza ifen iha klaran ka la uza? La uza ida. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá hakerek liafuan fó han iha Tetun? Uza ifen iha klaran ka la uza? Sin, ha'u hanoin kona-ba liafuan ida fó han, ne'e la uza F, ne'e uza de'it trasu, trasu la iha, fó han. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá hakerek liafuan fó han iha Tetun? Uza ifen iha klaran ka la uza? Di'ak, tuir ha'u aprende liubá, tuir Tetun loloos ne'e hakerek uza ifen fó han. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, liafuan fó han forma husi verbu fó no han, no koloka ifen iha klaran hodi sai liafuan ida no sentidu ida mós. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, la sente katak ami maluk ho ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. Ouvintes no telespetadores, hanesan ita hotu hatene, ohin loron, loron 28 fulan Novembru tinan 2029, iha hanesan mós tinan 44 liubá ne'ebé maka ita-nia erói sira proklama independénsia Timor-Leste nian. Lori ekipa tomak ne'ebé mak servisu programa Dader Kmanek hakarak hato'o parabéns ba povu Timor-Leste ne'ebé mak ohin selebra tinan 44 proklamasaun independénsia de Timor-Leste. Ouvintes no telespetadores, ami espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus.